Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Atyu tana naman kareng kekatamung Tegalugan. Ditak la reni, so pag-umpisan ku ne. Ing mumunang dili, malapot. Ing malapot, Tagalog yan, e. Ing Kapampangan, marayupot, e. Malabno, Tagalog yan naman, ing Kapampangan, malanyo. Ing kabigan, Tegalugan ya, ing mas manayun a Kapampangan, kabiran, e. Saka e wari mika-ayun kekatamu yang ating bagyu, ne. Ating mig-message kanaku, sabi na, nung e mu pu mig-earthquake, ane, e ku abalung ing lindol pala Tagalog ya, ana. So, balu yu ngeni, ne, ing lindol, Tagalog ya, ating Kapampangan, ayun, ne. Lumilindol, mamayun. Okay? At siyempre, e tala kalinguan deta sadyang, detang usual suspects a arapin. Ing pag, Tagalog ya, ing Kapampangan, patse, ne? O kaya ustung. Ing dati, Tagalog ya, sadya ing Kapampangan, ne? Ampo ing kamuanan da ring gana-ganang Kapampangan, e ya gagamitan ing ba, patse mangutang kayu keng Kapampangan, ne? Ing ba, alilan yeng e wari, o kaya lako yu ne pin man. Antimo keng munta ka ba? Ing mas masanting na nita, lako yu ne itang ba, munta ka, munta, lako yu ne itang ba. Tegalugan ya kata, sungat yang ba, ne? Sige, deta namu, pasibayu, mipangapampangan tamu at kapampanganan tala reng kekatang anak ampo reng kekatamung apu, pagmasabalan taya at luguran taya ing amanung Kapampangan. Luid tamu ngan, dakal a salamat.